Масавва-къадиясул магӀарул мацӀалъ магӀарулазе хъвараб тӀехь буго, Мувафикъу Садат, гьагъала тӀад бугеб шархӀ буго, гьоркьоса ХӀажиясул хӀанца гъолда рекъезан гьабураб, гъолдасан цо дагьаб жо рабитӀалъ хӀакъалъулъ цӀалила. Нилъго щивав чияс гьабулеб жо рабитӀа бугелъул, аввалалдаса ахиралде щведал муридлъун вугев чияс. Гъолдаги тӀадги дагӀваги бугелъул, хабарги бугелъул, цинги ширкалдегицин гӀунтӀизабулги ругелъул, щиб правилалда рекъон кин хӀалтӀизе кколебали бичӀчӀи букӀине рабитӀаялъе. اعلم أيها الطالب. Аллагьу ТагӀалаяс абулеб буго, بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا. Я Аллагьасдасан хӀинкъарал, я Аллагьасде иман лъурал гӀадамал. اتقوا الله, нуж Аллагьасдасан хӀинкъа, хӀарамалдаса цӀуне, وكونوا, нужги рукӀа, مع الصادقين, рацӀцӀадазул бищун тӀасиял лъикӀал тӀаса рищалагун цадахъ рукӀа нуж. Гьаб амру буго. Гьанже гьеб аятун шарифаялъул, гьаб хириялъул бугеб аяталъул магӀнаялъул хӀакъалъулъ аш-шайх Хаважа ГӀубайдуллагь АхӀрарица гьадин абулеб буго: гьел нуж воре садикъуналгун рукӀа абураб, гьел садикъунал. Гьел ккола, гьел садикъунал абун нуж рукӀа, гьел садикъунал абулеб буго. Гьеб нилъ долгун рукӀин кӀиго тайпа буго, кӀиго батӀияб буго рукӀин. Цо буго чӀагоявгун цадахъ рукӀин, цо буго хвананиги хварасулгун пикру-хиялалда, гьамалъиялда рукӀин. Цинги чӀагояв щолев вугонани, чӀагоявгун вукӀуна, щвезеги щолев, ватанани, валагьанани, бихьулеб хӀал бугонани. Гъоркьуца рукӀуна. Гьанже нахъа Аллагьас «وصابروا ورابطوا» абулеб буго. Гьас абулеб гьанже гъолъул хӀакъалъулъ: «فاعلم أيها الأخ». Жинца тасаввуфалда жаниб сулук абулелъун ккола Аллагьасде унеб нухдасан хӀетӀе тӀамизе, байбихьаралъун вугев чи сулук гьабизе, нухде лъугьараб, тӀарикъалде лъугьаралъун вугев чи. Дуда лъазе ккола тӀарикъ, нух, Аллагьасде нух буго тасаввуфалда жаниб лъабго. Цо буго бищун тӀасияб Аллагьасулгун муракъаба, хъаравуллъиялда вукӀиналъул нух буго цо, гъоркьехун буго зикру, Аллагь рехсон, Аллагь ракӀалде щун, хӀузур гьабун, хушугӀ гьабун, зикру гьабун, гьагъалъул нухалда Аллагьасде ин. Цойги буго тӀаса рищарал рацӀцӀадал лъикӀал чагӀазул, садикъуназулгун сухӀбат, гьалмагълъи гьабиялъулаб нухдасан ин. Гьезул бокьаралдалъун мун ананиги, лъабалъулго цоялдалъун дуе Аллагьасде щвей вусул хӀасуллъула. Лъабабго дандехъан гуро букӀунеб, лъабалъулго бокьаралдалъун аниги, цоялдалъун дуе Аллагьасде щвей щола, вусул букӀуна. Гьелъул букӀине кколеб шурутӀалгун, адабалгун, правилабигун цӀунун анани, лъан анани. Гьанже гьелъул цо нилъеца баян гьабила тӀарикъу сухӀбат. Устарасулгун гьалмагълъи гьабун, рабитӀа гьабун вукӀуналъун вугев нухалъул баян гьабила. Гьеб сухӀбат, гьалмагълъи, гьеб садикъунаго рукӀа нуж абулеб буго, «كونوا مع الصادقين», гьезулгун рукӀин буго кӀиго батӀияб. Цо буго загьирияб, загьир хӀисабалда бугеб сухӀбат, гьалмагълъи буго, бихьулеб бакӀалда бугеб гьалмагълъи. Цойгияб батӀин хӀисабалда бугеб, жаниса магӀнавияб рекӀелаб сухӀбат, гьалмагълъи буго, хиялияб. Гурищ, гьеб кӀиялдего, гьел садатазда аскӀоб гьеб кӀиабилелда, тӀоцебеселда сухӀбат, гьалмагълъи, гъолда рабитӀа абун абичӀониги, гьаб хун хадуб букӀунеб. Цинги батӀин хӀисабалда чӀагоясде букӀаниги, гъов бихьулеб бакӀалде гьечӀеб мехалда, жиндир рекӀелаб пикру-хиялалъулаб сухӀбаталде абула рабитӀайилан. Гьелдаса мурад буго щиб? Муридасда жиндирго мурад бихьи ва лъай. Муридасул мурад щиб бугеб? Жив Аллагьасде щвезе, жив Аллагьасде гӀагарлъизе, жив Аллагьасде вачине. Шайихасул мурадлъун жив вукӀинги лъай. Ай, шайихасе жив вокьулевлъунги, жив гъос къабул гьавуралъунги, гъосехун махӀаббат рокьи бугелъунги вукӀин. Шайихасдехун жиндир махӀаббаталда, рухӀания, магӀнавиялъул бугеб гӀалакъа хурхен хӀисабалда жив вукӀин лъай. Аллагьас Къуръаналда абураб къагӀидалда рекъон: «وربطنا على قلوبهم». Ай, ربطنا, дица хурхине гьабун букӀана, على قلوبهم, гъозул ракӀазда, ай, гъозул ракӀал цоял цояздехун хурхине гьабуна дица. Сундалъун хурхине гьабураб? Гъоркьехуназул тӀадехун рацӀцӀалъиялда ругезулгун махӀаббат, улфат бугеллъун гьаруна дица. Цоязул цояздехун, гъоркьехун ругезул тӀадехун ругездехун, тӀадехун ругезул гъоздехунги махӀаббат, рокьи, гьудуллъи, гьалмагълъиялдехун бухьен бугеллъун гьаруна дица эзул ракӀал. Щай абунани, Гьеб тӀадехун рацӀцӀалъи бугезул къуват, гуч букӀиналъе гӀоло жодорго напсалдасан бергьине кӀвезе. Гурищ? ТӀадехун ругел рацӀцӀалъи бугезул, гъоркьехун ругезулада ракӀ бухьаралъур гьабуна, гъозул гъозулада ракӀ бухьаралъур щай гьабураб? Дол тӀадехун ругел рацӀцӀалъи бугезул напсалдасан бергьине къуват, гуч букӀиналъе гӀоло. Гьеб напсалъул бергьенлъи гучалдасан рорчӀизеги гьунар букӀиналъе гӀоло гьел рацӀцӀадазул, садикъуназул. Гьев къавияс загӀипасе, къуват, гьунар бугес загӀипасе кумекги гьабун, калиматул хӀакъ диналде цояз цоял рачине рукӀине. Гьедин данде гьаруна дица нуж, абулеб буго Аллагьас. Цинги кигӀан гӀемераб жо нужеца расход гьабунаниги, гьоркьоблъи лъугьинеги букӀинчӀеб, гьеб цинги махӀаббатги, рабитӀаги лъугьине букӀинчӀеб, дица диналде, исламалдеги тӀоритӀун гьеб бухьен, гьеб хурхен дица нужее гьабуна, абулеб буго Аллагьас. Гьанже хӀасилул магӀна, муридасул рекӀел хурхен лъугьине шайихасул ракӀалдехун. Гьев шайихасул рекӀелаб къуваталдалъун, жиндир имдад, баракат, нусраталдалъун муридасул ракӀалъул къуват жиндирго гӀадин къуват гучалде бахинабизе букӀине. ШайтӀаниял, щив гъол тӀадехунасул къуват бугеб? Гъоркьехунасул къуват щула гьабизе, жиндирго къуватал, рекӀел къуваталда гъоркьехунасул къуват бахинабизе. ШайтӀаниял агӀдаазул, ай шайтӀаниял тушбабазул боялги, гьев загӀипасул рекӀелъан риххизаризе къуват тӀадехунасул букӀиналъе гӀоло. Дов тӀадехунасул бугеб къуват, гьав гъоркьехунасул рекӀелъ хӀалтӀизе гьабун, гъосул рекӀелъ ругел напсалъул шайтӀаналъул боги биххизабун, жиндирго рекӀел къуваталда гъосул къуват бахинабизе букӀине. Гьединго Аллагьас абулеб буго: «Ва аллафа байна къулубигьим». Ай Аллагьас муъминзабазул къулубазда гьоркьоб, ракӀазда гьоркьоб улфат, маваддат, рокьа-хинлъи, гьудуллъи, цоял цояздехун хурхен, жорай, рабитӀа гьабуна. Динул исламалда чӀезе рукӀиналъе гӀоло. Гьеб махӀаббатги, гьеб цоцазехун рокьиги, гьеб улфатги гьечӀони динул исламалда чӀоларого, гъолда хутӀоларого рукӀун. Инсаназулги, жиниязулги, шайтӀабазулдаса бергьаралъун рукӀине гъозул ракӀал. РакӀалда тӀад хъаруллъи гьабулеб буго сунца, шайтӀабазги, жиназги, напсалъги. Гьел лъабабго тушбабаздасан гъозул ракӀал динул исламалда чӀезаризе рукӀине. Дол рацӀцӀадал ракӀазулгун гьал ракӀаз хурхен бухьен гьабиялдалъун. Къавияс загӀипасе, ай къуват гьунар бугес, рекӀел къуват бугес, рекӀел загӀиплъи бугесе кумекги гьабизе букӀине. Аллагьасде ине, Аллагьасде щвезе гъол. Гьединаб рабитӀа, улфат, рекӀелаб бухьен, рекӀелаб хурхен цоцадехун букӀана Аллагьасде щвеялъула мурадалда. Цоги-цоги мурадазе гуреб, Аллагьасде жив щвеялъул мурадалда. Гьеб буго бищун тӀадегӀанаб, бищун берцинаб, бищун бацӀцӀадалъун бугеб лъикӀаб ккола доб муракъабалъул рабитӀал тӀарикъалдасаги, зикруялъул тӀарикъалдасаги, гьаб рабитӀаялъул тӀарикъ ккола бищун тӀасияб, бищун, цинги бацӀцӀадаб, бищун гьунар бугеб. Ай гьеб рабитӀаялъула магӀна муридас тавассул гьаби ккола. Гьадав жиндас жив загӀипалъунги вихьун, цинги Аллагьасула къуват жинде ракӀалъе щваралъун вугев чиясулгун бухьен-хурхен жинца кквей гьаби. Шайихасдалъун Аллагьасде жив вачине. Аллагьас жив жинде мурадалде щвезе гьавуялъул хӀакъалъулъ. Щай дуца гъов садикъуназулгун гьалмагълъи, рекӀел бухьен гьабулеб бугеб? Гъос мун Аллагьасде вачин мурадалда. Аллагьасде мун щвезе гьави мурадалда. Гьеб гьедин тавассул гьабиги, шаригӀасул, аварагасул амру жинтӀалъун бачӀараб. Амрун матӀлуб, махӀбуб буго гьеб. Нилъедасан жиб тӀалаб гьабулеб, нилъедасан жиб бокьаралъун бихьулеб. Цинги амру жиндалъун, приказ бугелъун буго жо буго гьеб. Гьедин абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Я айюгьаллазина аману», ле, иман лъурал гӀадамал, «иттакъуллагь», нуж Аллагьасдасан хӀинкъа, хӀарамал ва нафсалъулги, шайтӀаналъулги, жиназулги чороклъи хъублъиялдасаги цӀуна. «Вабтагъу илайгьил василата», нужеца Аллагьасде ине къуват бугеб, гьунар бугеб, рацӀцӀалъи бугеб василаги ккве. Цинги, «ва куну магӀас садикъина», нуж гьел садикъунаго цадахъги рукӀа. Гьеб васила абуралъун бугеб амру гӀамма буго гьеб. Щибаб бищун цӀикӀкӀун маслахӀат бугеб, цӀикӀкӀун афдалаб хиралъун бугесдалъун гъоркьехунас тӀалаб гьабизе кколеб. Мисал, мун салихӀав вугонани, дудасе аслахӀав чиясдехун дур букӀине кколеб рекӀел тӀалабги василаги букӀине кколеб дур. Мун фазилав ватананиги хирияв, дудаса цӀикӀкӀун хирияв афдаласулгун вукӀине кколеб дур рекӀелаб тӀалабги, досехун цинги махӀаббатги, досахун Аллагьасде ине, досе щвараб рацӀцӀалъи дуего щвезе тӀалаб гьабиги. كما قال تعالى, Аллагьас абулеб гӀадин, بسم الله الرحمن الرحيم: أولئك الذين يدعون يبتغون إليه الوسيلة. Аллагьасде дугӀа, Аллагьасде гьари гьабулел гӀадамаз, يبتغون إليه, Аллагьасде тӀалаб гьабула الوسيلة. Жодаса цӀикӀкӀарав, жодаса вацӀцӀадав, жодаса къуватав тӀалаб гьабула Аллагьас жал къабул гьаризе рукӀине гьаризе. Гьебги Аллагь буго. Гьеб васила къваригӀиналъе хӀикматги бицина. Щайила къваригӀуна гьаб васила нилъее? ГӀакъиласда тӀадаб буго жиндир мурадалъулал умурал, ай дур мурадлъун ругел, дуе къваригӀаралъун ругел ишал. Дуе щвезе кканани, гьагъал дуре къваригӀарал ишал мурадлъун ругел дуе щвезе кканани, Аллагьасдасан истигӀана, квербакъи, кумак дуего тӀалаб гьабизе. Гьеб жо тӀадаб буго гӀакъиласда. Аллагь кьун гуро дуе щоларелъул, гӀумруги щоларо дуе, сахлъиги щоларо дуе, гӀакълуги щоларо дуе, гӀелмуги щоларо дуе, гӀирфанги щоларо дуе. Дуца гӀакълу лъел бугесда тӀалъула, дур мурадлъун ругел умурал дуе щвезе кканани, Аллагьасдасан квербакъиги кумакги истигӀанги тӀалаб гьабизе. Гьев Аллагь гьоркьов кквеялдалъун, Аллагьасде ахӀиялдалъун, гьев Аллагь василалъунги гьавун, гьеб дурго мурадлъун бугеб матлубалде мун вуссинеги. Дуе къваригӀаралъун бугеб щиб бугеб? Мисал, вас кьезе буго, мисалалъе. Гьанже бищунчи гӀемерисел чагӀазе къваригӀунеб жо. Хъулухъ кьезе буго, гӀадац кьезе буго. Гьедин тоге гьанже Аллагь лъазе те, гьеб буго къваригӀараб жо. Аллагь лъазе вукӀине, гьеб дур тӀалаб батанани, гьеб дур тӀалабалде вуссине ккола мун, дов Аллагьасдасан квербакъи кумакги тӀалаб гьабун. Гьеб дур тӀалабалде щвеялъула сабабалги дуца хӀалтӀизаризе ккола, вариантал, гъолъе ресал, бихьизабураб правилаби хӀалтӀизаризе ккола. ЦохӀо дурго тӀалабалдеги вуссун, Аллагьасдеги гьарун тӀубаларо, вариантал хӀалтӀизаризе ккола, сабабал хӀалтӀизаризе ккола. Цо чияс цо жо тӀалаб гьабулеб бугонани, цо пуланав чиясдасан, гьеб тӀалаб гьабулев чиясе къваригӀуна дов чиясдехун гьоркьоблъи, гӀагарлъи, цо хурхен букӀине къваригӀуна. Дур бухьенги гьечӀеб, дур хурхенги гьечӀеб, дуе лъайги гьечӀеб чиясдасан дуца жо тӀалаб гьабуларо. Ай, муфидасдаги мустафидасдаги гьоркьоб гьаб ккола, дуца тӀалаб гьабулеб буго дуего жо. Дуе кьолесдаги, тӀалаб гьабулев дудаги гьоркьоб букӀине ккола мулаама, ай релълъенлъи, магӀнавияб къурбу, гӀагарлъи, цоцадехун бугеб цинги рекъелъи, лъай букӀине ккола гьоркьоб дагьабниги. Аллагь вуго тӀуванго вацӀцӀадав, жив тӀуван тӀадегӀанав, танзигь-такъдисалъул БетӀергьан вуго Аллагь. Нилъ руго тӀубан чорокал, тӀубан хъубал, напсул аммараялъул, шайтӀаналъул нухалда. Инсан чорокаб ракьалдаса мижилалъула тӀабигӀатал, гӀамалазда хурхарал, цинги дуниялалъул лаззатал, хъизанги, лъималги, чӀужуги, цинги гьагъаб дуниялалъул хӀиссиял рихьулеб, берда рихьулеб, кверда батулелъун ругел лаззаталда ругьунлъун, гъолги гӀемерлъун, Аллагьасул рацӀцӀалъиялдехун нух къарал, чороклъиялда нахъа хутӀарал чагӀи руго нилъ. Нилъер черхалъулал, шагьватазулал, шайтӀаналъулал, напсалъулал, цинги хӀабургъин, чороклъи, хъублъиялдалъун кодор росарал чагӀи руго нилъ. Гьанже гьеб чороклъи, хъублъиялда нилъ, Аллагь вуго тӀубараб рацӀцӀалъи, такъдис, танзигьалъул БетӀергьан, тӀубан рацӀцӀалъи. Гьеб тӀубараб рацӀцӀалъиялде тӀубараб чороклъиялъулго кигӀан дагьабниги бухьенги хурхенги хутӀуларо, букӀунаро. Дуца тӀалаб гьабун, хъублъилъун ругел, напслъун ругел, напсул аммара жинда жаниб бугелъун ругел чиясул тӀалаб, гьев Аллагьасул рацӀцӀалъиялдехун дуца гьабун дур тӀалаб Аллагьасе унаро. Аллагьас дур тӀалаб къабул гьабуларо. Гьабизе кканани мун вуго Аллагьасдасан бугӀду рикӀкӀалъиялда. Гьединлъидал нилъедаги, напсул аммара бугел нилъедаги, Аллагь рацӀцӀалъилъун вугев Аллагьасдаги гьоркьоб букӀуна тӀубараб бугӀду, рикӀкӀалъи букӀуна. Гьединлъидал гьев вацӀцӀалъилъун вугев, тӀубарав вацӀцӀадав Аллагьасдасан щибниги жо нилъеца тӀалаб гьабизе кканани, нилъ мурадалде щвезеги кканани, нилъее къваригӀуна Аллагьасдехун ракӀ балагьараб, Аллагьасдехун рацӀцӀалъи жиндир цолъараб, нилъедехунги цояб рахъ балагьараб, важгьун, цо рахъ къваригӀуна нилъее. Цо рахъ нилъеде балагьараб, цояб рахъ Аллагьасде рацӀцӀалъиялде балагьарав, нилъерго гӀадин гӀумру-яшавалъул рацӀцӀалъиялъул чи къваригӀуна нилъее гьоркьов. Ай, Аллагь разилъиялъулаб, Аллагьас къабул гьавиялъулаб камилаб ихлас, рацӀцӀалъиги хӀузурги Жиндир рахъ бугеб, гьеб рахъ жиндир рекӀелъ бугев чи нилъее къваригӀуна Аллагьасул рацӀцӀалъи нилъеда, нилъее щвезе кканани. Гьеб гьоркьов кквеялдалъун, гьеб Аллагьасул рахъ бугев, нилъедехун цо рахъги бугев чи гьоркьов кквеялдалъун, Аллагьасдасан макъсуд, нилъерго мурад тӀалаб гьабизе букӀине, гъо мурадал нилъ рачинеги щвезеги рукӀине. Гьединаб тагӀаллукъ, хурхен, бухьен Аллагьасдехун гьечӀонани нилъер, жиндасан рижарал инсаниял, ракьалъулал, чорокълъиялъулал тагӀаллукъатал хурхенал, напсалъулал, шайтӀаналъулал шугълабаз Аллагьасул къуддусияб рацӀцӀалъиялъулал нурал нилъеде щвезе гьукъула, гьел хӀижабалда нахъа рахчун рукӀуна, нилъехъе гьеб щоларо. Гьединлъидал нилъерго напсалдалъун тӀалаб гьабичӀого, Аллагьасул нурал, Аллагьасул файзал нилъеца тӀалаб гьабизе ккола, хӀакълъула тӀалаб гьабизе, анбияал, авлияал, гӀуламаал, гӀамилуна салихӀуналги гьоркьор ккун. Щайгурелъул гьезул буго цояб рахъ Аллагьасдехун балагьараб, Аллагьасдехун мулаама, мунасаба жиндилъ бугеб, рекъелъи бугеб, релълъенлъи бугеб, рацӀцӀалъиялъул рахъ буго гьезул. Гьел анбияазе, авлияазе, гӀуламаазе букӀине Аллагьасдехун гьабураб, Аллагьасде гӀагараб важгьун танзигь букӀуна гьезул. РацӀцӀалъиялъул рахъ букӀуна Аллагьасде щвараб. ГӀадамаздехун буссараб, гӀадамаздехун балагьараб важгьуги букӀуна цоги. Ракьалъулаб, башарияб тагӀаллукъ, хурхен жинда жаниб бугеб. Аллагьасдасан нилъеца тӀалаб гьабураб истифада, цинги ифада гьабун нилъее кьезе кканани. Гьазухъ букӀуна бажари, гьезухъ букӀуна гьунар, гьезас гьел кквезе ккола нилъеца гьамалъулги, гьезасан тӀалабизе ккола нилъеца тӀалабги. Аллагьасул анварал, Аллагьасул файзал росула, башарияб тагӀаллукъ хурхеналдалъун гьел Аллагьасул анварал нилъер къулубазулъе лъугьинеги гьарула гьадал, нилъедехун балагьараб рахъги бугеб, Аллагьасе балагьараб рахъги бугеб чагӀаз. Гьадаб кӀиябго рахъалдехун тагӀаллукъ, мулаама, рекъелъи, мунасаба камилаб бугогӀан, нилъее щолеб файзги, нилъедаса тӀалаб гьабулеб истифадаги, гьелъул амру, гьелъул иш атаммаб, акмалаб бищун, тӀубарабги бищун камилабги букӀуна. Аллагьасдехун буссараб дозул цӀикӀкӀун камилаб бугебгӀан, нилъедехун балагьараб рахъги нилъеда рекъараб, нилъеда данде кколеб цӀикӀкӀун бугегӀан, нилъее кьолебги, нилъеца тӀалаб гьабун щолебги жо цӀикӀкӀун камилабги цӀикӀкӀун тӀубарабги букӀуна. Гьанже рядовой чагӀи гӀавамаздаха, гьел гӀаммал гӀадамазул мунасаба, релълъенлъи, рекъелъи чурхдузулъ ругел рухӀаздехун цӀикӀкӀараб букӀуна. Мисалалъе, черх буго ракьалда гӀумру гьабулеб бугеб черх. ГӀамма рядовой, нилъ гӀадин рядовой чагӀазул тӀалаб, хурхен, черхалда жить гьарулелха, гӀумру гьабулеб черхалда жаниб бугеб доб рацӀцӀалъи рухӀияб рахъалдехун цӀикӀкӀун балагьараб букӀуна рядовой чагӀазул. Ай, хварав чи, мисал, авараг ватаниги, хадусел къутӀаби ратананиги, гъавсал ратананиги, цоги гӀарифунал авлиял ратананиги, гъол хун цереса арал чагӀаздасан жо босизе кӀолеб хӀал букӀунарила рядовой чагӀазул, гӀамал чагӀазул. Гъозул гьунар цӀикӀкӀараб букӀуна, жисму, черх чӀаголъи бугел чагӀазул рекӀелъ бугеб рухӀияб рацӀцӀалъиялдехун цӀикӀкӀун балагьи бугеб букӀуна. Башарияб жасадалъул, ай ракьалдаса бижараб черх жиндир бугеб рахъалдасан гӀаммал гӀадамазе дуниялалъул чӀаголъиялда, гӀумруялда, къайдул хӀаяталъулъ ругел гӀалимзабаздасан файз цӀикӀкӀараб щола эзие. Аллагь лъалел вализабазул, гӀалимзабазул, гӀуламау раббаниязул, гӀуламау салихӀуназул, гӀуламаун гӀалимуназул, чӀаго ругел, жисму черх жугьутӀ бугел гӀадамазулъ бугеб Аллагьасул рухӀияб рахъалдасан баракат, файз гӀаммал чагӀазе цӀикӀкӀун щола, эзул балагьи элде букӀуна цӀикӀкӀараб. Гъозул гьунар бажари букӀунаро хун ракьулъе аразул рухӀияб рахъалдасан жо тӀалаб гьабизе гӀураб балагьи гъозул букӀунаро. Гьелъие гӀоло гӀаммал гӀадамаца жодор хӀаят чӀаголъиялда ругел, жодор заманалъул чӀаголъи, ракьалда гӀумру гьабулел ругел гӀуламаадасан, авлияадасан тӀалаб гьабизе ккола файз, гьелдасан гьезие цӀикӀкӀараб пайдаги щола. Гъолъие гӀоло вуго чӀаго устар къваригӀунев, хваралги ккун чӀезе бегьулареб, щоларав вукӀун, кӀоларав вукӀун, дозулъ гьечӀо гуро, нилъер тӀалабги, нилъер гьунарги гьечӀого букӀун. Гъолъие гӀоло абула, Увайсияв абула, жив, жиндир чӀаго устар хун хадув, хварав устарасдасан букӀине кколеб жиндирго рухӀияб тарбия босизе кӀварасда абула Увайсияв. Гьединав чи вуго ХӀасан устарги, Савлакъадиги гъозда релълъарал. Гъол чагӀодинаб рацӀцӀалъизе щварав чиясда гуро, хварасдасан рухӀанияб хӀалтӀун гъоздасан жиндирго истифада босизе кӀолеб гьечӀо. ГӀамма рядовой чагӀазе къваригӀун вуго къайдул хӀаяталда, чӀаголъиялда, гӀумру-яшавалда вугел гӀуламааздасан босизе. Гьелъие гӀоло гӀавамаца хӀаяталда, чӀаголъиялда ругел гӀуламаадасан босизе ккола файз. Гьелги гьоркьоб кквеялдалъун, эзул басираталъул, ай дозул рекӀел балагьиялдалъун, рекӀел бацӀцӀалъиялъул къуваталдасан босизе ккола. Гьелдалъун амватазул, ай, нилъер хун цереса арал вализабазул, авараг ватанигицинха, гъозул арвахӀаздасанги босизе кӀолеблъун лъугьуна, цин ракьалда вугев чӀалгуясасан босун мун ругьунлъанани, гье, гьанже хадув хун ракьулъе арал амватазул рухӀадасанги босизе кӀолеблъун гьунар бугеблъун лъугьуна. Хадув. ЦохӀониги муридас, жиндир чӀалгуй устарги ккун, гъос тарбияги гьабулеб цо бакӀалде щун хадув хвараб мехалъ гурого, гъов устарас весиялъун лъугьинчӀила. Гъолъ буго цин чӀалгуясасанги босун ругьунлъанани, рацӀцӀалъи гӀунани, гьанже кӀола гъоса хун хадуги гъосасан босизе. Эздехун мулаама мунасабаги хӀасуллъула гъосул чӀалгуясаса босун хадув. Ил ХӀакъ ТагӀала Аллагьасдаги инсанасдаги гьоркьоб бугеб, гьагъал нилъеца абулеб васаитӀазул бищун кӀудиялъун бугеб вахӀюн камалалъул магьбат, а бищун камилаб зодосахун бачӀараб Жабраил, Къуръане щун бачӀараб вахӀю рещтӀаралъун бугеб точка, рещтӀин аварагасде бугелъул. ГьечӀищха? Кинабниги василабазул бищун кӀудиялъун бугев, бищун Аллагьасул рахъаласан цинги жинде вахӀю рещтӀаралъун бугеб бакӀ, центр ккола авараг. Гьанже аварагасде бугелъул доб, аварагасдехун бищун мулаама, бищун аварагасдехун релълъенлъиги, рекъеллъиги, рацӀцӀалъиги цӀикӀкӀарал асхӀабзабиги ругелъул. ГьечӀищха? Гьанже асхӀабзабаздехун мунасаба, асхӀабзабаздехун рекъеллъи, гъоздехун релълъенлъи, рацӀцӀалъи цӀикӀкӀарал гӀуламаул гӀамилина, агьлу тасаввуф машаихзабиги ругелъул. Нилъеца гьел аварагасул асхӀабзабилъун ругел, аварагасул асхӀабзабилъун ругел рацӀцӀадал рухӀаниязул гӀадаб, бацӀцӀадаб ихласги хӀузуралъулги мунасаба, Сайидул Халаикъ аварагасдехун лъугьинзе куммалул авлияаздалъун тавассул гьабула. Дов аварагасул рацӀцӀалъи асхӀабзабазде араб гӀадинаб, гьададин рацӀцӀалъи лъугьине нилъеего, нилъеца тӀалаб гьабизе ккола куммалул авлияал, камилал аварагасул ирсилалъун ругел вализаби. Гьел авлияал васитӀаялдалъун дов аварагасул ракӀалдасан азул ракӀалдеги щун букӀараб Аллагьасул файизги баракатги тӀалабги гьабизе ккола. Сайидул каинати аварагасдаги агьлу асхӀабзабаздаги салатги битӀун, гьеб салат васитӀаялдалъун, цинги гьел авараг асхӀабзабаздасанги тӀалаб гьабизе ккола аварагасдасан щваралъун бугеб жо. Гьелдалъун ахлакъул мазмуматал, какарал тӀабигӀаталги лъугӀарал камилинадасан, дов куммалул авлия, вализабадасан, василиналъун ругел камилал чагӀадасан нилъго лъугьине рукӀине. Аллагьасдаги щварал, жал камилал, цинги хӀудурги бугел, ахлакъул хӀамидатал, реццарал тӀабигӀаталги ругел, какарал тӀабигӀатаздаги рацӀцӀалъарал агьлулъун лъугьине кканани. Гьай, нафсул аммараялъул бетӀергьаби, ай, нилъ гӀадин нафсул аммара бугел чагӀи, гьаб нафс лъугӀизегӀан цебе, рухӀанияб рахъги бергьун, гьеб нафсги лъугӀун, нафсул мутмаиннаялде щвезегӀан цебе, гьеб нафсул мутмаиннал нилъ рахинегӀан цебе, Аллагьасдасан файиз босе абун нилъ лъугьанани, дов Аллагьасул рацӀцӀалъиялдаса босизе абун лъугьанани нилъ, нафсул мутмаинна нилъе бачӀинегӀан, нафсул аммараги лъугӀун, шайтӀанги къун, гъоласанги бергьун хадув, авалалда лъугьанани босизе абун, васаитӀал васаилалги рехун танани нилъеца, гьеб нафсул аммараялъул мунасаба, нилъер нафсалъул релълъенлъи, нарияб, зулманияб гӀаламалдехун цӀикӀкӀараб букӀуна, цӀаялъулаб, бецӀлъиялъулаб рахъалде нилъер цӀикӀкӀараб букӀуна нафсул аммараялъул. Гьелъул балагьи, жиндир мулаама-мунасаба жинде бугеб нарияб, зулманияб бецӀаб доб цӀаялъулаб гӀаламалдехун ккезе бегьула нилъ. Гьалъ абулеб буго, нилъер авалалдаго нафсул аммара бугел нилъ, авалалдаго лъугьани Аллагьасдасан жо босизе абун, нилъер нафсалъул релълъенлъи, рекъелъи жинде бугеб цӀаялъулабги бецӀлъиялъулабги рахъ бугила, шайтӀаналъулги нафсалъулги рахъ. Гъоб рахъалдеги ккун гъораго хутӀизе бегьула нилъ Аллагьасул нуранияб рахъалдеги инчӀого, шайтӀаналъул нарияб рахъалдеги ун. Гьелъ буго хӀинкъи. Цинги наралдасан бижараб, цӀаялдасан бижараб шайтӀаналдасан босулелъунги нилъер лъугьине бегьула гьеб, букӀине бегьула гьединан. Гьединлъидал гӀаммал гӀадамазе камилал гӀалимзабадалъун, вализабадалъун, вализабилъун ругел машаихзаби васитӀаялдалъун гьелги гьоркьор ккун, Аллагьасдасан пайизги тӀалаб гьабун рукӀине лъикӀаб буго, тӀадаб буго. Гьанже хӀасилу калам, къокъ гьабила, нужеда даб рехӀана. ХӀасилу калам, лазимлъун ккола, ай тӀадаллъун ккола, гӀазизав вац, лъазе дуда щиб, рабитӀа гьабулеб сурат, гьебги гьадин гьабила. Муридас хал гьабизе ккола жиндирго шайихасул сурат хиялалдалъун. ЧӀаго сурат гуро, рекӀелаб хиялалъул гьабизе ккола досул сурат. КӀиябго кьенсеналда гьоркьоб, ай байнал хӀажибайни, гьеб кӀиябго кьенсеналда гьоркьоб, дурго кӀиябго кьенсеналда гьоркьоб дуца рекӀел хиял гьабила дурго устар гьедин вугевлъун. Пайзалъул нур бугевлъун хал гьабила гьеб бакӀалда. Баккараб пайзалъул нур, ай Аллагьасул рахъалдасан гъов дур устарасе щваралъун бугеб нур бугелъун хал гьабила. Живгоги хал гьавила гьелда цадахъ. Гьагъасул пайзалъул нурги, живго гъовги хал гьавила. Шайихасда цеве гӀодовги чӀун вугевлъун жиндирго хиялги гьабила. ХӀузуралда, тавазугӀалда, масканаталда, гӀодовги виччан, ургъизеги ургъун, регӀизеги регӀун, Аллагьасги, Аллагьги ракӀалде щвезавун, тавазугӀги гьабун тӀалаб гьабила гьедин. Гьеб шайихасул пайз жиндирго ракӀалде бачӀунеблъунги пикру-хиял гьабила. Гьеб Аллагьасдасан, дур валиясдасан бачӀунеблъун бугеб пайз, бачӀунеблъун халги гьабун, гьелда даимлъи гьабе, Аллагьасде щвеялъе тӀарикъатун мустакъилла буго. Гьедин мун даимго чӀей, жибго жиндаго чӀараб цоги сунда я муракъабалда хӀажалъулареб, я зикруялда хӀажалъулареб, гьедин цинги магӀнавияб сухӀбат батаниги, цинги хиялияб суратха сухӀбат батаниги, живго чӀагоясул батананиги, аскӀов вугев вукӀа, рикӀкӀад вугев вукӀа. Гьелда абула тӀарикъату мустакъилла, мун Аллагьасде вачуневлъун вугеб нух ккола гьеб. Ай зикруго цадахъ гьечӀониги, жибго жиндаго чӀун Аллагьасде щвезе гьавулеб нух буго. Жакъа зикруги босараб, муракъаба босараб чагӀазда абулеб жо гуро. Зикруялдеги щвезегӀан, муракъабалдеги щвезегӀан аввалалда гьагъаб устарас бихьизабураб рабитӀиял чӀанани, гьагъаб букӀине кколеб правилалда рекъон, адабалда рекъон сухӀбатги гьабунани, гьагъалда гьагъаб пикру-хиялалдаги даимханани, досдасан дурго ракӀалде бачӀунеблъун бугеб Аллагьасул рахъалдаса рацӀцӀалъи, пайзги тӀалаб гьабун мун чӀанани, дуе Аллагьасде щвей усул букӀуна. Зикрабаде щвезегӀанго, муракъабаде щвезегӀанго дуе усул щола. Аллагь дуда лъала, Аллагьасул рахъалдехун нух рагьула дуе. Гьаб къайда буго.